Bayap song norok nakar mung kothmayongni part 3 no khnanani comment rok khlaimani bagui belai no puila hambai maro haipano ang jora manyani bagui video rok khlaimani ongui tongkha norok ano nakardi tini norok ni koimung bai haino hai part 3 no ang tubui phaipika tumung no part 1 by part 2 no norok khnaya ko ongui tongkha ke sekang abono nai paidi link ang description o roi renai yaphangni simi bujiwi naya hanke norok story no confuse ongui thangnai tini story sujakmani bkhak 7 ni simi 10 jora no ang explain khlainai part 2 jora chung khnaka khumpui nathan no break up khlaiphano 3 years ni yagulo borok malayo te khumpui nakar sanke nathan joto bono nakare ribayo phia khumpui ni buma bufa ganang ungma bagai nathan bai bsajak no kaina ni muchungjakya haipano khumpui nathan no nana ni muchungjagai good marriage khlayo phia khumpui ni bufa police bai nathan no rom rinani naifano bsajak nathan no rom khangke ang theinai hinai samani bagai police rok o case no yakare ma kalango aboni yagulo phaidi tabuk part 3 nathan khumpui bai good marriage khlaimani yagulo bufa bai call khlai sajago bwrui chalo klayei lama ta korodi laibo chawai nungui thangnani lama kaisa chikle rutuknani nango pora rok complete ongya sikang good marriage khlaiei nini pora disturb onglak de hinai nathan ni maphasong bonosi asawai tonglayo ulo kamai janani hinai aboni bagai nathan khumpui no saw jeng teisa kahamke pori lainai ani ma babule anose asawai tongmani kamai janani hinai ang borok ni bagai jeba mungsa khlainani nangnai hinai phia khumpui misunderstand ongui joli jagai saw nongni ni ma babuni bagai asukwan sukna siu angle ni bagai se ani ma babuno yakari phayo hinai o kongno tei borok belaikhano walai layo te khumpui nathano misunderstand ongo bowan sugo hamjakma bagai angle ani ma babuno suda kibika bokhe tabuk phano bini ma babuni kogno kibui manya muitu khlai tongo hinai apro khumpui joli jagai teisa nathano break up rewi kalango bobini ma babuni nogo teisa kifili thango nathan bujirna nai phano khumpui na bujirwi manliya haipano bo kahamke no porikha 2 years ni yagulo bo MA complete khlaika a jorao kwbangma job rok rutugui manya te bekar belaikhano bo tension tongo pora no tei khumpui bai ma walaikha tabuk pora pai phano chakri manya ongui saksa kobor hai ongui tongo a jorao nokni call sokpayo bini ma sori hamya hinai bo nogo thangke no bini ma bono nuksokang ke omahai sajogo bulong nang ano kiboi biang kamawi tongai hinai te kabo aboni ulo bini mano hospital talango hospital talangmani yagulo bini ma bono ringui saw bulong ang kathang tongsani ani hamjakno nailangna muchungo ani hamjakni yakni tui khopjaphano nanglangnani muchungo khana anoni ni bwrui no to boi phunuk paide hinai omo haikeno bo bsajak khumbarti no bosaw te saphiro ma khumbarti no sikang kaidi hinai a horo nathan muktri manjakya bumani kokno wansogai belaikeno tension nangjago khumpui bai kaklaima 2 years ongui thangka tabuk bahai ke malai rinai buma bai khumpui no karui bini kewa hamjakma bwrui bo kwrui phia bo buini aro khumpui ni number nawai call khlaio phia khumpui nathan ni khorang khna keno te mungsa kok khnana naya bono kutugui hno nongbai ani bising te mungsa kwrui jeng jani jani lama onglaikha te call text khlainani try takhaidi hunmani khnaya da hnai khumpui nathan bai kok sana naya call cut khlai block khlairo teni salo bahanok je khumparti ni boyfriend bijoy bkrajak bai malaina phayo phia nathan bini bwrui no bumano phunugui manliya a jorao nathan ni friend sumen tripura bono kaisa missionary english medium school join khlainani bagai ringo bo a school interview rinani thango ulo bo sogui kheno nokni call sokpaikha bini ma yang masingno yakar kalangkha hnai abo haikeno bo belai dukhu nangjago bini ma bini kamai machaya wei thima bagai bo belai kheno dukhu nangjago buma thimani yagulo buma sawi kalangma haikeno bahanok je khumbarti no kainani ma wansugo nathan aboni bagai bufa bo buini aro hajira rok khlai thangai kisami sarang ajiu te nathan bo aba haikeno bo a english medium school part time bo teacher khlai kisami sarang rok mano abono no bo khatiu a school khoroksa phwrungnai jek eba teacher rosmi rangkhol tongo bo nathan no puila nokphurni simena hamjagui thango phia nathan no sana hante jora lai thango sawi manjakya
salchake summer vacation ni jorao Nathan no call khlaio bini bkhani kok no khulogoi sanani hwnoi phia Nathan a jorao mut hamya ngei tongma bagi Rosmi bono sungo tamo problema tong hwnoi Nathan bini bahanok jekno kainani wana jakma kokrokno sawi khonaro Rosmi abono khonawi bini khani kokno ulo sanai hwnoi khatiwi toni phiro te Nathan no chubanani kokno sawo Rosmi rangkhol wngkha gwnang nukhungni bwrwi no haipano bo buihai sakno torjakya phiaba Rosmi rignai rok kanya bwrwi bo bwkhnai khengkei mang tongo jewelry rok kanya te smart ke dress no nao bo khumbar tini kaile pandao chamari katal no bike khungsa pairo te rang 80,000 chubao Jefro Rosmi by Nathan kwnike bike showroom thango apro khumpuini bibi suma Nathan no nuglangmani tongo abono nugui bo bahanok je khumpui no call khlai sao Nathan kaijakha nongkhe tabo kabo kaijak manliya chela katal bo nawai manliya khorokja chelani bagui life nosto ongkha nei hunke asuk jora tino tinini part 3 no muthaklai sinai te 11 ni simi 25 bkhakni story tongkho o story full complete khlaina bagui tai kaibusuk part nangno ang sawi manya tumungno norok next part khnanani interest tongkhangke comment khlai sapidi tinini video ni bisingtei jeng srungei mano relationship o bujimung busuk jenang chikonsa misunderstand baino asuk hamjak laima phano kaglai thango misunderstand khlailaima wngkha hamjakma o jotoni slai jaya kok bujilaima korikhe relationship eba hamjakma bo bai thango aboni bagui bujilaima belaikheno tongnani nango te bujilaimani bisingtei nakar lainani bo nango hunke tinini bagui asuk joratino norok khana tokjak hangke share khlaidi te jajak hangke norok like khlaidi norok jotono kaham korungno tongdi hambai।